Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chilewuka. Koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wakhululukira akaidi 22 ngati chikondwerero cha Krismasi. Anthu mdziko muno awalangiza kuti agwiritse ntchito ndalama yawo mosamala mu nyengo ino ya chisangalalo kuti asavutike mwezi wa Januwale chaka chamawa. Ndipo anthu ochita malonda mdziko muno ayamikira mabanki oyesetsa kupereka ndalama zakunja mu nthawi yomwe ndalamazi zimasowa. Takulandirani unkhanizi. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wakhululukira akaidi 22 mu nyengo ino ya chikondwerero cha Krismasi. Ena mwa akaidiwa ndomwe agwirako theka la chigamulo chawo, odwalika, achikulire ndi amayi omwe ali ndi ana ang'onoang'ono mu ndende. Mchikalata chomwe atulutsa akunduna wa zamdziko chati akaidi omwe awakhululukirawo akwaniritsanso mfundo zomwe amatsata pofuna kukhululukira akaidi ndiponso omwe aonetsa khalidwe labwino. Chikalatacho chatinso Dr. Chakwera wakhululukira akaidi ena mu ndende powachotsera miyezi 6 pa zilango zawo zomwe akugwira pofuna kuchepetsa kuchulukana mu ndende. Ndipo mu uthenga wake wa Krismasi, President Chakwera watsindika kufunika kogwiritsa ntchito nyengo ya chisangalalo cha Krismasi poonetsa chikondi ndi chisamaliro kwa ena kuphatikizapo ovutika. Mpingo wa Bwaira CCAP ku Lilongwe wapempha achinyamata kuti adzikondwerera Krismasi moyenera. Mpingowu unatsindika kufunika kosinkhasinkha tanthauzo lenileni la nyengoyi lomwe ndi kubadwa kwa Yesu Khristu. Mbusa wa mpingowu Joab Levison ndiye wanena izi pamwambo wa nyimbo za Krismasi omwe unachitikira ku mpingowu mu mzinda wa Lilongwe. Mwambowu unasonkhanitsa akhristu kuti akondwere ndi kulingalira za kufunika kwa Krismasi. Tili ndi ripoti la McDonald Chiwayula. Levison wa ku Bwaira CCAP anatsindika kuti Krismasi si nkhani ya zikondwerero chabe koma kukumbukira Yesu Khristu ngati mpulumutsi. Mbusayi wapempha Khristu kuti azikondwerera nyengoyi polimbikitsanso kuti ena alandire uthenga wa chiyembekezo ndi chipulumutso. Mbusa Levison anatumizanso uthenga wapadera kwa anthu amene sanathe kupezeka pamwambowu kuwalimbikitsa kuti aganizire za chikondi cha Yesu. Poyankhula ndi achinyamata, Mbusa Levison wati achinyamata azisangalala njira yolemekeza Mulungu. Iwo anachenjeza za zikondwerero zopanda umulungu ndipo analimbikitsa achinyamata kusonyeza chikondi cha Khristu kupyolera mzochita zawo nthawi ya zikondwererozi. Uthenga wathu wa ine ngati munthu komanso uthenga umene likhoza kupereka ngati mpingo wa Bwaira CCAP ndi kuwalimbikitsa achinyamata kuti kondwerere mwambuye wathu Yesu Khristu pamene tili mu nyengo ya Krismasi. Popeza dziko lidatayika masiku ano, anthu amakondwerera mwa njira zosiyanasiyana, ena kuledzera, kuchitidwa mwina chipongwe, ena kumakasangalala mwa njira zina zosakhala bwino za dziko lapansi, koma akuti nthawiyo ndi ya Krismasi. Koma ife ngati mpingo tiyalimbikitsa anthu kuti asangalale koma mwambuye. Pamene akusangalala mwambuye, zimenezo zimene zikhoza kuthandizira kwa uza anthu za ubwino wa Yesu. Popeza ngati tisangalala nyengo ya Krismasi koma mwachikunja, ndiye kuti siri kufotokozera bwino za chimene Yesu adabwerera. Koma tiyenera kusangalala za kubadwa kwa mbuye wathu Yesu Khristu makamaka pakati pa achinyamata powaonetsera anthu kuti Yesu amene tikukondwererayo ndi wamoyo, ndi wabwino, amene amatikonda komanso amatisamalira, amene akhoza kukwanitsanso kutsogolera ngakhale achinyamata kukhala odzisunga ndi kukonzekera tsogolo lawo bwino. Chifukwa chake tikuti na achinyamata wonse kuti nawonso asangalale nawo nthawi imeneyi koma mwambuye. Mpingowu watsindikanso za kufunika kugawana mphatso ndi ntchito zachifundo pa nthawi ya chikondwererochi ngati njira yofalitsira chikondi cha Khristu. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Ndipo anthu mdziko muno awalangiza kuti akhale osamala pakagwiritsidwa ntchito ka ndalama mu nyengo ino ya Krismasi pofuna kuti asadzavutike mwezi wa mawa. Olemba nkhani wathu Simeon Boyce anayendayenda mu mzinda wa Blantyre ndipo akupereka ripoti ili.
ngati mbali imodzi ya chikondwerero cha Christmas, anthu ambiri mu mzinda wa Blantyre akukhamukira ku sitolo zosiyanasiyana kukagula zinthu monga zakudya komanso mphatso zopereka kwa achikondi awo. Pomwe MBC inayendera mu mzinda wa Blantyre inapeza kuti anthu akugula zinthu zosiyanasiyana zosonyeza chikondwererochi, pomwe ena ali m'malo ometera kuti aoneke bwino. Komabe m'masitolo ena makasitomala ochepa okha ndomwe akubwera. Maona kuti imabwera ndi zosangalatsa zambiri, komano of course ngati munthu wa business timayembekezera kuti nyengo ngati inoyo mukhala kuti tikulandira makasitoma ochuluka kwambiri, komano I think kuvuta kwa zinthu mdziko muno ndikumene kwapangitsa kuti nomwena ngati ma sales adrope kuyerekeza ndi zaka zonse. Ndiye nyengo inoyo of course ma sales alipo koma ali slow kuyerekeza ndi chaka chatha. Anthu ambiri omwe ayankhula ndi MBC ati ndizofunika kuti anthu akondwerere kubadwa kwa Yesu Khristu, koma achenjeza kuti nkofunika kusamala pakagwiritsidwe ntchito kandalama. Basically it's festive season, tikakhala tikukondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu. Kwina kulikonse worldwide makamaka kwa Khristu. So kusangalala kumakhala chaka china chilichonse, koma tikuyenera kusangalala mosamala. Chifukwa makhala zinthu zambiri zimene zimachitika. Makhala kuledzera, makhala ena kuyenda usiku, pakati pa usiku, makhala kupanga ma unnecessary expenditures. Timayiwala kuti kusogolo tifunaso ndalama zomwezo kugwiritsa ntchito ma school fees, ma transport ya kuntchito. So ina malangizo kwambiri atakhala kuti ngati ndalama zilipo kupanga spend wake kukhale kuti tisamale kuti kumina pamawa tisakhuliso tifoni kubwera Christmas. Tili munyengo ya chikondwerero yosangalala kwambiri chifukwa kuti mpulumutsi watibadwirano. Nde timayenera kuti tikondwere chifukwa tikufuna kuti zinthu zathu zambiri zikhale bwino, chifukwa kuti mpulumutsi watibadwira. Komanso tikulowa mchaka china cha nyowani chimene tikuona kuti takumana ndi zinthu zambiri. Ena chaka ngati chimenechi sanakwanitse kufika, muna moyo wawo ataya achibale, ena ataya zinthu zawo, ena iwo kumene sanakwanitse kufika, ena ali muzipatala. Koma ife tikumona Mulungu kuti watikondera kufika mpaka tikufuna kuyembekeza kulowa chaka cha nyowani. Ineyo kumbwanga kwa anthu ena onse amene mukuona programu iyi ndikunena kuti December si nthawi yoti tipite tilezere mowa kapena yopita mzikondwerero zina zake kuononga ndalama. Mudziwa kuti ndalama panopa ikuvuta, pompano anakhala kusegulira sukulu tisamale, komanso amene tikuyenda pansi kuti tiyendetseni bwino, tisayendetse titaledzera mowa. Omwe ena akusangalala, ena akuganizira za ng'amba yomwe yagwa mdziko muno yomwe yapangitsa kuti mbewu ziume, ndipo akuti tigwiritse ntchito nthawi popempha mvula kwa Mulungu. Pano tingopempha Mulungu kuti atipatse mvula. Ambiri panopa anadzala komano mvula imene yati. Akhristu a mdziko la Malawi agwirizana ndi Akhristu apa dziko lonse lapansi pokondwerera Krismasi. Ngati mbali ya chikondwererochi, gule wamkulu wa makanja analowa mu mzinda wa Blantyre ndi kufunira anthu mafuno abwino a Krismasi. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boys. Amayi mpingo wa Magalasi Assemblies of God akondwerera Krismasi popereka chakudya komanso kugawa uthenga wabwino kwa anthu odwala pa chipatala cha Queen Elizabeth Central ku Blantyre. Maibusa mpingowu a Margaret Kadzakoya ati izi ndi zimene akhristu ayenera kuchita. Iwo anayankhula ndi olemba nkhani wathu Romeo Umali. No, kupeleka kwathu kwa chakudya tsiku la lero tinangofuna tisangalale nawo ndi anzathu amene ali mchipatala mu nyengo ino ya Christmas. Monga tikudziwira kunena kuti pofika mawa pano ngati anthu ali ku nyumba ali mzisangalalo zosiyana-siyana chifukwa cha kubadwa kwa Kristu Yesu. Ndiye tinaona kunena kuti anthu amene ali mchipatala pena amakhala kunena kuti tasiya kuti ali kuchipatala, komano tinangofuna kuti tizachereze ndi kuwakumbutsa kunena kuti tili ndi Yesu amene amakondabe, ndefe tinabwera kuzachereza kudzera mu chakudya chimenechi. Pamene timakaona anthu amakhala kuti ndi osangalala chifukwa cha chakudya chimene tapereka.
koma ku nkhani ya uthenga umene tinabweretsa sitinangofuna kuti ungothera pa chakudya chimenechi, koma timafuna tiakumbutse kunena kuti kunja kuno kuli mulungu amene amakonda, monga mwa mawu ake ochokera pa Yohane chapter 3 verse ya 16 pamene akunena kuti pakuti mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake obadwa yekha, kuti yense amene ali okhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. So timawuza anthu kunena kuti kungokhulupirira mwa Yesu, chifukwa chokuti Yesu ndiye chiyembekezo. Akakhulupirira mwa Yesu amakhala ndi chiyembekezo cha moyo uno komanso moyo wokubwerawo. Njira yokhayo imene munthu ukhoza kukhala ndi chiyembekezo mu nyengo zonsezi ngakhale zowawa ngati zizi ndi pamene munthu wapezana ndi Yesu. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC ndipo mawa uno muli ndine Blessings Chileuka. Tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera wakhululukira akaidi 22 ngati chikondwerero cha Krismasi. Anthu mdziko muno awalangiza kuti agwiritse ntchito ndalama yawo mosamala mu nyengo ino ya chisangalalo kuti asavutike mwezi wa Januwale chaka chamawa. Ndipo anthu ochita malonda mdziko muno ayamikira mabanki oyesetsa kupereka ndalama zakunja mu nthawi yomwe ndalamazi zimasowa. Takulandiraniso kugawo lachiwiri la nkhanizi. Kampani ya K Motors yapereka galimoto ya ambulansi yomwe yakonza ndi ndalama zokwana 12 million kwacha ku chipatala cha boma cha Mwanza. Polankhula pomwe amapereka galimotoli, mkulu wa kampani ya K Motors Marlon Mount wati agwira ntchitoyi ngati gawo limodzi lofuna kubwezera kwa makasitomala ake mu nyengo ino ya Christmas. Mkulu woyang'anira chipatala cha boma cha Mwanza Dr. Francis Makia wathokoza kampani ponena kuti ambulansi ichepetsa mavuto amayendedwe a odwala. Ife ngati chipatala ndifosangalala kwambiri chifukwa cha ntchito yabwino ya chifundo yomwe K Motors apanga polingalira kuti ambulansi ndi chinthu chofunikira kwambiri tikamagwira ntchito ngati a chipatala pamene tikuthandiza anthu odwala siku ndi siku kuno ku Mwanza. Munga muzoti chipatala chicho simene apakhale kuti pali galimoto yokuti zinyamula odwala kunokoti ndi zipatala 4 ndeno magalimoto pamafuna kuti paliponse pakhale galimoto zomwe panopa sitimatha kukwanisa. Koma ndikubwera kwa ambulansi ndikuti khala kuti chipatala chichonse palino galimoto komanso ndikuti pazikhala kuti galimoto ilipo yoti ngati odwala wafunika kuti apite ku chipatala chachikulu ku Queens titha kunyamula kumpitisa. Munga muzoti makhala kuti mapatient tikutumiza ku Queens pasiku paja mwina kawiri katatu ndi zimene zimafunika kuti pakhale kuti magalimoto alipo ndopezekeratu kuti atha kunyamula patient. Anthu ochita malonda mdziko muno ayamikira mabanki powathandiza kupeza ndalama zakunja ngakhale kuti ndalamazi zimasowa mdziko muno. Mmodzi mwa anthu ochita malonda ndiwo anena izi pomwe amafotokozera MBC mmene ntchito za malonda zayendera mdziko muno mchaka chomwe chikuthachi. Tili ndi ripoti la Margaret Mapando ndi Beatrice Mwape lomwe akuwerenga ndi Margaret Mapando. Ngakhale dziko lino lakumana ndi mavuto osiyanasiyana mchaka chomwe chikuthachi, dziko lino akuti layesetsa kuti ntchito za malonda ziziyenda bwino. Malingana ndi ochita malonda, ngakhale akhala akukumana ndi mavuto monga akusowa kwa mafuta galimoto ngakhalenso ndalama zakunja, iwo ayesetsabe kupanga phindu pa malonda awo. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa sitolo za Tutlas ati mchakachi mabanki ayesetsa kuti adzipereka ndalama zakunja kwa ochita malonda ngakhale ndalama zakunja zimasowa zomwe zathandizira kuti bizinesi zomwe zimagwiritsa ntchito ndalama zakunja zipitirire kuchita bwino. Mabanki athu amayesesa kuti apereke forex eti koma ali shortage ya forex mu country mu Malawi. Ife tondiudziwa kuti forex ya shorta
mabanks athu amayesesa kuti athandize ndi akapasa ma forex timayesesa kuti tibwerese katundu abwino yakunjako kuchokera ku Dubai, kuchokera ku South Africa and many other places kuti tithandize makastoma athu, makastoma azipeza makatundu abwino. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku sitolo za Ekaya Farms, a Jalon Mweya anati ntchito za malonda mchakachi zayenda bwino ngakhale panali zina zotsamwitsa. Mafuta amapanga contribute kwambiri pa economy ya dziko chifukwa china chilichonse kuti chibwere mu store pafunika transportation, kandi anthu ogulawo kandi katundu kuti abwere pafunika transportation. So ngati transportation ikukanika chifukwa cha mafuta kulibe, anthu akungokhala sakuyenda, zimakhala zovuta zedi. Komanso ndazina pocha zimene zimapangisa kuti mitengo izikwera chifukwa natapo kuti mafuta kulibe basa kungokweza zinthu mmene angafunire. So zimenezo zimakhala ngati zovuta business. Izi zili mchomwecho ndi ochita malonda azakudya mdziko muno. Malingana ndi oyang'anira malo odyera a KIPS a Maureen Mtolongo ati kusowa kwa ndalama zomwe anthu amakhala nazo akafuna kusangalala ndi apabanja pawo komanso anzawo malo odyera pamwamba zinakhudza ntchito za malonda awo mchakachi. Komabe iwo ati ali ndi chiyembekezo kuti chaka chamawa zinthu zisintha kamba kuti chuma cha dziko lino chaonetsa kupirira kuzokhoma zomwe ngati dziko takumana nazo. Kufunisisa ife kuna kuti mwina mwake olo kuti mene anthu tikafunsa kwambiri manga anthu America majesa nawo ndalama ifezi kuti vuta mwina mwake zinthu zinakaonjezekera bwina olo kunjako zambire kunja makamaka. Pamene chakachi chikutha, anthu ochita malonda ambiri ali ndi chiyembekezo kuti chuma cha dziko lino chipitirira kusintha kuti bizinesi zawo ziziyendanso bwino. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Konsolo ya Lilongwe yayamikira ntchito yosamalira misika yomwe bungwe la Shift Power likugwira misika ya mu mzindawu. Akuluakulu konsoloyi anakondwa ndi ntchitoyi pomwe bungwe la Shift Power limaphunzitsa anthu zakasamalidwe ka msika wa Msundwe komwenso linapereka zipangizo zotayiramo zinyalala. Zambiri mulipoti la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Bungwe la Shift Power lomwe limatsogozedwa ndi achinyamata linaphunzitsa adindo komanso anthu pa msika wa Msundwe zamomwe angapangire msikawu kukhala wachitsanzo pa ukhondo ndipo anapereka mabini okwana 16. Mkulu woyang'anira ntchito za bungweli Upe Ased wati achinyamatawa amazindikira bwino zakufunika kokhala ndi misika yosamalidwa bwino ndipo ndi udindo wawo kuthandizira kukwaniritsa mfundo za masomphenya Malawi 2016.